Hola, ¿qué tal? Y bienvenidos a un nuevo vídeo. En el día de hoy os traigo, a diferencia de lo que hicimos las semanas anteriores, una reflexión, la cuarta reflexión creo que es ya, y la he titulado ¿Cómo aislarnos del ruido cuando invertimos? Esto es algo que ocurre de manera bastante habitual, sobre todo cuando hay cierta exposición a las redes sociales en la que hay mucho contenido que se va publicando acerca de empresas y siempre surgen pues ciertas personas que están a favor de dicha empresa o que consideran que la empresa es una buena inversión para el largo plazo y otras que no, pero normalmente las redes sociales tienden a potenciar los mensajes negativos y sobre las personas que no tienen una opinión muy bien fundada de las empresas en las que están invirtiendo, que bueno, eso sería otro tema a discutir, ¿no? Pero si uno no tiene una opinión muy bien fundada de las empresas en las que está invirtiendo, pues sería mejor que no invirtiese en ellas, ¿no? Pero bueno, esto es otro tema que me voy por los cerros de Úbeda. Lo que quiero decir es que sobre las personas que igual no tienen una convicción lo suficientemente elevada o son, digámoslo así, algo permeables a esas opiniones del exterior, todo ese ruido, todas esas noticias negativas y todos esos comentarios negativos acerca de una acción en particular puede hacer que tome una decisión errónea, ¿vale? Y puede movernos a tomar alguna decisión impulsiva y actuar de manera impulsiva en la mayor parte de las ocasiones no es la forma adecuada de proceder. Porque se suele decir que, bueno, para tener éxito invirtiendo hay que, bueno, pues saber escoger las empresas que crezcan más. Y yo creo que eso no es del todo así. Yo creo que, como decía Charlie Munger, hay que invertir y yo creo que hay que ser buen rechazador de empresas, es decir, saber qué uno no tiene que comprar. Pero cuando compra algo, saber por qué lo compra y saber que cuando llegan noticias malas, poder filtrar, poder cribarlas y decir, bueno, estas noticias no afectan a la tesis a largo plazo de la empresa. Con lo cual, todos esos comentarios negativos que en muchas ocasiones no tienen ningún tipo de fundamento, pero que se dan, y que son comentarios a veces que parecen de barra de bar, pues hay que estar preparados para rebatirlos, sobre todo cuando uno tiene una convicción en una empresa en la que invierte a largo plazo, ¿no? Por eso he decidido hacer esta especie de reflexión para compartir mi opinión y cómo creo yo que personalmente tenemos que hacer frente a este tipo de críticas, este tipo de comentarios, este tipo de opiniones negativas que se dan de manera bastante asidua en las redes sociales. Personalmente intento siempre guiarme por la filosofía de personas que han invertido y que invertirán siempre mucho mejor que yo, y creo que el mejor caso es Warren Buffett. Es una persona que ha tenido muchísimo éxito de manera continuada durante muchos años, que esa es la clave. Intento guiarme por los principios y por las enseñanzas que voy aprendiendo pues leyendo las cartas de Warren Buffett a los accionistas de Berkshire Hathaway, reuniones anuales de inversores de Warren Buffett, charlas de Warren Buffett, y no solamente Warren Buffett, sino también otra serie de inversores parecidos o con una filosofía de inversión parecida a la mía. Pero intentando seguir un poco la línea de Warren Buffett, como sabéis, él dice siempre que para determinar si una empresa es una buena inversión para él o no, siempre tiene que responder a 4 preguntas, con lo cual yo creo que si entendemos qué es lo que estamos comprando, estaremos tranquilos y por lo tanto tenemos que saber responder a esas 4 preguntas. Entonces yo creo que para estar tranquilo y para aislarte del ruido, uno tiene que conocer el valor del activo que está comprando. Por eso digo que para ello hay que responder las 4 preguntas de Warren Buffett. Esa es, creo, la mejor forma de aislarse del ruido. Y voy a poner un ejemplo concreto con una empresa con la que últimamente pues está habiendo demasiado ruido, en mi opinión, y demasiado... Hay comentarios de gente, bajistas o gente que tiene duda acerca de la empresa, que me parecen legítimos y puede que parcialmente lo suscriba, pero hay comentarios de la gran mayoría de la gente que no tienen ni pies ni cabeza, ¿no? Pero bueno, por eso digo que quiero hacer este razonamiento para que veáis cómo es mi proceso mental, ¿no? Entonces, respondiendo e hilando con lo que decía previamente de responder a las preguntas de Warren Buffett, yo estoy tranquilo si, uno, conozco el negocio y sé si el negocio posee buenos atributos económicos, es decir, si posee ciertas formas de protección de sus beneficios que hacen que los competidores no puedan atacar, ¿vale? Ese sería el primer punto esencial.
El segundo punto es saber si esos flujos de caja, esos beneficios, se van a poder prolongar en el futuro, porque si de repente desaparecen, la inversión vale cero, ¿no? Con lo cual, siempre es interesante saber si esos beneficios pueden prolongarse hacia el futuro o no. Por eso es la segunda pregunta a la que tenemos que responder, lógicamente, es entender si el negocio tiene futuro o no. En tercer lugar, tenemos al equipo directivo. El equipo directivo, recientemente escuchaba una charla que había escuchado de Mérito Quintana hace no mucho, pero la volví a escuchar porque siempre es bueno, ¿no? Escuchar a Emérito. Y decía una frase que me parecía muy interesante, y es que el equipo gestor son los que conectan la contabilidad de la empresa con el retorno que van a dar las acciones en el mercado de valores, ¿vale? Entonces, un equipo directivo puede amplificar eso o disminuirlo. Y si tenemos un equipo directivo que constantemente está añadiendo valor y constantemente está haciendo o está cogiendo el capital que están generando los negocios que ya tienen y los está reinvirtiendo ese capital a tasas de retorno elevadas, con un nivel de reinversión elevado, pues lo más probable es que ese negocio siga generando futuro, ¿no? Con lo cual, esta es otra forma de verlo también, ¿no? De ver la importancia del equipo directivo. Y finalmente, saber si el precio que estamos pagando por el activo o el precio al que se vende el activo es inferior al valor presente de los flujos de caja descontados en un escenario, podríamos decir, conservador, tal y como vimos en una de las reflexiones anteriores, o en un, digámoslo así, en la peor situación posible que nos podamos imaginar de forma realista para el negocio, ¿vale? Con lo cual yo creo que para estar tranquilo uno tiene que responder esos 4 puntos, porque si uno responde esos 4 puntos uno sabe en la calidad del negocio que está comprando, la probabilidad de que ese negocio siga existiendo en el futuro, sabrá también el inversor si el equipo directivo al que está confiando el capital para reproducirlo en el futuro es bueno o no y cumplirá con sus expectativas o no, y saber si efectivamente el precio que estamos pagando por el activo es inferior al valor que nosotros estimamos de ese activo, ¿no? Por eso esta reflexión me parece importante. Entonces vamos a intentar responder uno por uno, por ejemplo, al caso de Louis Vuitton, para que entendáis cómo yo me aíslo del ruido en esta empresa, con todas las noticias negativas pues, que aparecen en el mercado cuando presenta algún resultado que a la mayoría de la gente pues, no le convence, ¿no? En primer lugar, es saber si el negocio posee buenos atributos económicos o no. Esto lo podemos medir en términos cualitativos, es decir, viendo el tipo de mercado y el tipo de producto que venden, es decir, un tipo de producto que busca generar sensación de exclusividad, sensación de distinción frente a terceros, con lo cual hay que proteger. Lo que se busca es siempre proteger el valor de la marca por encima de todo, lo cual esa serie de atributos económicos positivos, al menos en términos cualitativos, los posee, porque veis que, y además cuando uno lee las llamadas de resultados con analistas, cuando uno lee el informe anual de la empresa, cuando uno lee la historia de la empresa, uno puede ver que el foco está siempre puesto en eso, en proteger a largo plazo la viabilidad de la marca, en proteger, digámoslo así, el grado de deseabilidad de la marca, no conseguir crecimiento a cualquier precio y en base a eso, bueno, pues ofrecer productos de calidad, ¿vale? Esa es un poco la idea. Y los productos se venden, con lo cual esa historia que nos cuenta el equipo directivo cuadra con lo que nosotros podemos ver en la realidad. Y además de todo esto, tenemos otra, porque si no pudiésemos ver las cuentas, lógicamente sería muy difícil saber si el negocio es bueno o no, pero podemos tener acceso a la contabilidad, podemos tener acceso a los estados financieros de la empresa y uno puede ver que las cuentas de una empresa como Louis Vuitton también cuadran con la historia que nos cuenta el equipo directivo y con el análisis cualitativo que hacemos en la empresa. Es una empresa que tiene una cadena de distribución muy integrada, eso da lugar a márgenes brutos elevados. La mayor parte de gastos operativos que tiene están relacionados con publicidad, sobre todo dedicada a la parte de cosmética, dedicada también a la parte de perfumes, dedicada quizá a la parte de joyas y no tanto a la parte de marroquinería, que es la que más nivel de elevación y más nivel de deseabilidad tiene. Y luego también podemos verlo en la sistemática generación de flujo de caja, la generación sistemática de beneficios o los altos retornos sobre el capital que posee la empresa. Además de
grado razonable de apalancamiento que posee, que en la gran mayoría de ocasiones se utiliza para hacer nuevas adquisiciones e integrarlas al grupo, ¿no? Lo cual ya podemos ver que desde el punto de vista cualitativo y cuantitativo, la empresa posee buenos atributos económicos. Lo cual ese es un... Y sobre todo es ver también si esos atributos económicos difieren ahora de lo que eran hace 10 años. Porque si hace 10 años tenía los mismos atributos económicos y ha conseguido el éxito que ha conseguido los posteriores 10 años, la historia no es que se repita, perdón, pero puede rimar. Entonces es probable que el resultado sea parecido, quizá con sus diferencias, porque el contexto, lógicamente, hace 10 años, hace 20, no es el mismo que el de ahora, pero entendedme que si las cosas se siguen haciendo bien, lo normal es que el resultado siga siendo igual de bueno, ¿vale? Eso es lo que quiero transmitir. Con lo cual, esos atributos económicos están ahí, esos buenos atributos económicos, con lo cual esa es una primera forma de decir, oye, esta gente que está diciendo que esto se está muriendo, que esto va a desaparecer, yo creo que no es así, ¿vale? Porque tenemos un muy buen negocio protegido frente a la competencia y con unos productos y un nivel de marca que generan una deseabilidad muy alta sobre los clientes, ¿vale? Ese sería el primer punto, con lo cual ahí parece que estamos protegidos. Vamos al segundo punto, es saber si el negocio tiene futuro o no. Como decíamos, o como decía anteriormente, el objetivo en muchas ocasiones el objetivo en última instancia de estas empresas es generar un nivel de deseabilidad sobre los productos, tal manera que esa deseabilidad genere una demanda que sea siempre superior a la oferta, ¿no? Entonces eso pues permite generar un diferencial constante entre el coste al que se financia la empresa y la rentabilidad que está obteniendo la empresa, ¿vale? Y al mismo tiempo eso hace que los productos que vende la empresa sean escasos y por tanto ese efecto de escasez, ese efecto de durabilidad, ese efecto de deseabilidad se mantenga presente a lo largo del tiempo, ¿vale? Con lo cual por ahí ya vamos en buen camino. En relación al futuro, pues eso siempre va a seguir existiendo, la necesidad de que haya gente que quiera distinguirse frente a terceros, lo cual eso lo puede hacer acudiendo a este tipo de marcas. Y luego esto también viene respaldado por el incremento del gasto en este tipo de artículos por parte de países que están en vías de crecimiento, donde normalmente todo el mundo crece, pero las clases más elevadas crecen más que el resto y por tanto tienen que buscar niveles de distinción, ¿vale? Con lo cual puede que haya crecimiento en el futuro en lugares como la India, en lugares como países como Nigeria, donde puede haber esos niveles también o esa necesidad de distinción frente a terceros, en América Latina, lugares donde aún la penetración no es tan elevada, ¿vale? Actualmente la penetración es elevada en el mundo occidental, en China y en Japón, pero no tanto en esas otras geografías, con lo cual eso es un punto también positivo, que en el futuro ese crecimiento puede llegar por esas nuevas clases dominantes o esas nuevas clases elevadas que buscan ese nivel de distinción, al mismo tiempo que el resto de clases elevadas siguen buscando ese nivel de distinción, ¿no? Lo cual yo ahí no veo un problema a futuro. Es un tipo de producto que ha funcionado durante milenios y yo creo que seguirá funcionando durante milenios. No se debe entender como algo puramente adscrito a la moda, sino que tiene un componente más, ¿vale? Con lo cual esa es la segunda opinión en relación al futuro, con lo cual yo veo también un futuro bueno y prometedor, cuando en otros negocios, por ejemplo, no puedo verlo tan claro, pero en este caso creo que sí. Con lo cual ya tengo dos puntos que dan un extra de protección a mi visión acerca de la empresa, ¿vale? En relación al equipo directivo, por ejemplo, sería otro punto, ¿no? Valga la redundancia que había que comentar, pues poco hay que decir, ¿no? Es una historia de un outsider del sector, de una persona que inicialmente no estaba relacionada con el mundo del lujo y que sí que estaba más relacionada con el mundo ingenieril, el mundo financiero, y fue capaz de entender los atributos de estas marcas y capaz de construir una compañía holding que iba aglomerando todas esas marcas que él consideraba que eran buenos activos, y las ha ido pues mejorando, les ha ido dando pues capacidad de mantenimiento dentro de la plataforma, a diferencia de otros grupos tradicionales, pues como por ejemplo Hermès, que son pues una familia que durante muchas generaciones se ha dedicado a ese negocio, ¿no? Con lo cual es un outsider que ha también conseguido que sus hijos permanezcan dentro del sector, lo entiendan bien
y tengan esa pasión por la empresa, ¿no? Con lo cual no está centrado, es una persona que no estaba centrada solamente en generar riqueza en una generación, sino que quiere mantener esa generación de riqueza a lo largo de toda su progenie. Con lo cual, esa es otra ventaja también que contamos en este caso. Y el equipo gestor, bueno, pues es conocido por su historial de generación de valor en este nicho y creo que no hace falta mencionarlo porque los resultados están ahí, ¿no? Y finalmente, respecto del cuarto punto, es saber si el precio al que se ofrecen las acciones hoy es inferior al valor presente de los flujos de caja descontados de la empresa, ¿no? Eso ya es una decisión, pues más, o una valoración o una estimación más personal de cada uno. Yo creo que por debajo de los 700, 650, la empresa puede ser una oportunidad interesante para mí en función de las tasas de retorno que yo estimo y que yo creo necesarias. Entonces, bueno, eso siempre creo que viene bien hacer esas estimaciones a nivel personal. ¿Cuál es la tasa de retorno que yo espero y cuál es el precio que yo tengo que pagar como máximo para conseguir esa tasa de retorno, ¿no? Simplemente con estos 4 puntos que os he ido comentando aplicados al caso de Louis Vuitton, lo que quería hacer era más o menos enseñaros cuál es mi proceso mental para aislarme del ruido en las compañías que poseo. Si no soy capaz de responder a esas 4 preguntas, lógicamente no tengo la empresa en cartera y con lo cual el ruido no me afecta, ¿no? Pero en caso de que alguien pues empiece a comeros la cabeza, ¿no? Y empiece a bombardearos con noticias negativas, pues siempre podéis reflexionar sobre estos 4 puntos, pensad sobre ellos y si decís, oye, soy capaz de responderlos correctamente todos ellos y tengo un nivel de tranquilidad con la empresa de tal manera que ninguno de estos puntos me genera ningún tipo de duda, pues seguramente os vaya bien en el futuro, ¿no? Por eso esto también es una forma de protegerse contra el riesgo en ese sentido, ¿no? Saber lo que uno compra, lo que uno tiene, y eso le garantiza ese nivel de protección extra. Así que bueno, esto os quería comentar, ¿vale? Entonces, nada, antes de terminar el vídeo quería deciros también que recientemente en Helios Equity Research, ya sabéis, es un servicio de análisis que tenemos Iván y yo, que cuesta, bueno, 120 euros al año. Hacemos un análisis de empresas cada mes. Este mes hicimos un análisis de Catalana Occidente. Estamos preparando ahora el siguiente análisis de una empresa también de consumo defensivo muy interesante. Así que, bueno, si os interesa, pues podéis echarle un vistazo. Tenéis el link en la descripción del vídeo por si queréis ojear un poco. Tenéis un par de análisis gratuitos. Así que, bueno, si os interesa, pues ahí lo tenéis, ¿no? También otra cosa que os quería comentar es que, y la última ya, una vez que ya hemos llegado al final del vídeo, lo que os quería comentar es que recientemente ayer publiqué una especie de base de empresas, de datos, que son empresas que yo personalmente sigo, en lo que lo he publicado en la pestaña de comunidad, por si no os habéis dado cuenta, pero lo que hago es publicar la empresa que sigo, el precio al que empiezo a seguirla, el precio actual y un comentario muy breve, muy sintetizado de lo que yo pienso acerca de la empresa y si puedo tener dudas o no. Entonces, bueno, pues creo que eso es interesante también para vosotros, para que lo podáis seguir y analizar y ver pues qué empresas pues estoy mirando, por si estáis faltos de ideas, ¿no? O necesitáis alguna idea, pues para que las podáis tener. Y bueno, y ahí podéis analizarlo y verlo y cuáles son mi opinión, lógicamente muy pequeña, ¿no? Muy breve acerca de lo que es la empresa, ¿no? Pero lo tenéis en la pestaña, vamos, lo tenéis en un link en la descripción del canal y también en la otra pestaña de comunidad, pero bueno, lo mantendré en la pestaña del canal para que podáis acceder a ello de manera sencilla. Así que nada, sin más, me despido. Espero que la reflexión os haya parecido interesante y ya nos vemos en el próximo vídeo directo que hagamos. Aprovecho para desearos una feliz semana y que tengáis unas buenas inversiones. Hasta la próxima y chao. Un saludo.